wakukondwa munyamata wakukondwa usange tutemwa wana wala mulimakola longosi yaani limakola epani ise tuna kachachi ka service yako tina pastor witwa Mr. Special so pana mungatemwe mukajoina apo malingana na moyo wa sono wa uzimu wa Yesu Kristo tingakawira limoza mukakatema kuti mukaoneke wake bafupi basera apa ndikakamulongolani somangeti ifunguyaba nombosi bacheshi balidya mwafuma wakauko kusakati yimikira kafene vivi sasa nange mtiki yoya mwangosi ya chaben chanchani bamkizaba abacheshi chechi wese mbandala vizuri yangu ndrama upeleka hizo Yesu upeleka ndama kwa shuta huko tena upeleka na unategeza dati kulikize mndu huyu msimbabidanga chomele isho nkumba cha kujise visiti ya chechi mkaijoine then kinaka para mwaijoine Yesu Kristo wakumpasani pachi chose cha mkumba kwizira mngongono yake tina apasta vitu Mr. Special wakupembeleza chomene balani kuna wewe kunenesa tete yamba wakunenesa kapeleka kunenesa wene ngamtima olbosi iwe tie wako tie ngema utaka uli kwa pala apasta naomba shidi yetu na baba akachunga kwa mchechi mwao yeni wewe mwana Mbona wani kukufanya kashitanga kwa sasa ngipinga kafileka mamvirekera tumana mzina la Yesu kishipurikisya wakanje Nengo za umane zinomwa kuiteba sangano mkono charishi bani mtu Yesu kuoneka kuti zili bwino tu takulandira na alendo tikuziwa kuti mukufuna kudalisika kunkhani yokhuza mawu a Mulungu chena chilichonse ndi apa mundimbireko kayi kanyimbo kamosi amene kaja naimba poyamba tate wakumwamba tate wakumwamba palibe monga inu tate wakumwamba palibe monga inu tate wakumwamba palibe monga inu tate wakumwamba palibe monga inu. Haleluya, amen. Sister inu tachosa mchisoti icho wasweka njipewa sister tandiyang'aneni bwinobwino msana nipasi ndikukuonani kuti mulivuto mumakonda kumwa mowa kusuta madrugs komanso mumapanga zawo kule ndikunama ai sinama taimani kanyimbo kasipasa kamene tate wakumwamba palibe monga inu tate wakumwamba komanso kukonda mowa kupempha inu kuti mwachose chiwala choyipa kupempha inu kupempera kuti achose chiwala chimenecho akhale amuna soyeka banje kupempha inu kuti mwadalise mukhale nawo komanso mukhalenso mtende mkati mwawo takhalani nawo Yehova mwadalise kupempha inu msena chitu amen. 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 Abusa. Oh, na una chinyake cha fuma mkati mwane? Oh. Nachirisikika. Hivyo sisi haruzo kazika. Oh, nareka tukashitana nareka hii. Osewa muwaona wa alindivuto limozi eti asikana wa makonda amuna komanso kukonda mowa ntchito samakwira koma kuyenda mapala. Amen. Funa dipempera kuti chitani chishoke. Amen. Amen. Ndiye tipempere taimbani kanyimbo kameneko. Tate wakumwamba palibe monga inu
tate wakumwamba. Takala sisi. Ndiye apapa ndakondwera kwambiri momwe service yaendera hii. Ndiye ndifuna tipemphere poti kuthamangira kwina tiseko ya pempero lathu ili komanso service yathu iyi tizachitanso mwina next month ndikubweraso kuzakulapirani mawu chanichani. Ndiye tipemphere tiseke mawu tipemphere Mulungu wakumwamba tikukuthokozani chifukwa cha zimene mwatichitira iho pamwatonesa zinthu zopambana ndiye ndikudziwa kuti wina aliyense amene achoka pano apita kumakhomo kwawo.